Mëë ca mɛn kui̱ rɔm na wal. Ka wal a cäŋ ɔn. Okay. Inu ko cäŋ mɛ kɔn la rɛ ca wan ca bä kɛn ca bä wan kɛ jɛ. Ɛ wala jɛn wan wun jɔk. Kä bok dan ala music. Kunu na ɔn mi kɔn ɔn wi̱i̱ kä kuɔr. Ɛn ɛn bär daŋ jɔk kä rɔɔdi. Ram mi ci kɔn kɔ kɔ. Kɔ kɛn ɛn nɔmɔ kɛ. Jɛn ɛmɔ. Ni ni kɔn ŋa ram jɔk. Kä ta̱a̱ bi kɔn ɔn ŋa lat kɛ jɛ. Bɛn ti ɣaal mi ci an sɛɛr ci jek bi jɛ bi te bi kam nhial mi ci ruɔc ti ni mɔ ci jek. Ca bi wa Kuoth guurɛ kä thɛl kɔn piny ti ba piny. Kɛ yɛ rɔ ni. Ti jɛ nhiam nhiam. A panan jɛ ci liw kä ŋuɔ̱t di ti. Jɛn guar pat yɛ. Jan sar jɛ. Ti kɛ ma ku kɔr. Question rɔ. Jɛn ta̱a̱ ca kuany kɛ jɛ, jɛn system in pay mɛ. Jɛn ta̱a̱ system gap. Number rɛw dɛ. Gua̱n mɛ ŋa ley ŋa kɛ tuarɔ. Kä panan duɔri. Chris Brown. Cik nuɔr in dial adi, ɛn cɛ wä nuɔr. Kini jɛ. Mi ti ran. Gordon Kong. Gordon Kong. Pat yɛ tɛ. Question nan in juak ni. Mi wä kɛn kini la pɛt bi ram mɔ bi ŋa̱c cie wä ti. Ala ram mi wä kɛ piu. Ɛ kac wala tɔ. Ca mɛ lɛ piu. Ca mɛ lɛ piu. Jɛn wan. Ca mɛ lɛ piu ran. Tala wul kan ca mɛ lɛ piu. Ti cɛ jɛn wan ran. Ca mɛ lɛ piu. Kä jɛn mɔ di ram di kac wä kac jɛn duel gɔr. Ŋi̱i̱c jɛn ni. Kä da wul kan ca la di. Ala wɔn ɛ wɔn. Go̱o̱r dun ba ca run ba wɔn. Ni kɔnɛ ɔn ɛ ɔn. Ŋuɔ̱n jɛ ku bɛ jɔɔc jɛ cu bi ran car ɔn. Ndiɛ ni mɔ. Nɛ mɛ bonus ki jɛ mɔ. Kini jɛ. Kini jɛ. Ba jɛ yɛ. Ba jɛ yɛ. Okay, mi ti ram dee la kɔn. Ruac mɛ wä. Ran cam mi dee ki. Ɛ kac. An luɔth ni ji̱ go̱o̱r can dee lat kɛ ji̱ cɛ ji̱n ji̱ ram bi guɔ di kɛ mi bin ji̱ cuɔ̱ŋ nyam na guɔ thal luɔth bi lat kɛ ji̱. Wuri dia ɔn ɛ ɔn mi jɔc ti wɛ kac bi lar ɛ kac ti cɛ mi cuŋ nhiam ti ji̱ ruac mɛ ti nɛnɛ kä jɔc ti wä kini kɛ wal ma kini jɛ jɛ no kar ram.